Thangthang niphai 25 Bhomti arni Dillai raikom saikhi ahin pen Dillai along honthe meme raki ahormu kepon kanghu abirta longsi tongsekot pen porphai 12 ra achitim apor ahut Dillai gate adung keton kelang asai dengponlo. Labangso asai kedengpon lake Assistant Commandant SH Ravigil kejapon 1 Section C20 Battalion CRPF, Dillai Police Station OC kejapon Dillai raikom saikhi chingrumpet pensi National Highway 36 Dillai gate along dengponlo. Labangso keton kelang asai kedengponbom ahut porphai 1 ra minute 10 malom isi amotor Mahindra KUV 100 NXT K8 aker Dimapur pen kevangbom ahut raki ahormu keponpo abirta longsi khangdunchek. Lasonsi kiri kakhurukpon ahut motor katevar abangphu anghoi atok pen homphli honthe meme morphon pu raki ahormu longponlo. Kadokave pangrumpet pen lini ra gram 13 an metponlong. Labangso amotor registration number lake WB 02 BE 3503 pusi pangthekpon. Labangso asai langno along kacherapdun motor kevek abangphu Sindhunil Biswas arta ningkan 25, Alok Biswas asopo lapen Tuhin Das arta ningkan 30, Saktigar Bongo, Bongai Metro, West Bengal asor aphan adim along amat nep ingnangponlo. Labangso keneppon asai kedeng ahut karju pen kethan pachinipon ke, labangso raki ahormu lake Kohima, Nagaland pensi kevan. Lapen Siliguri, West Bengal ansi kepaleji aphansi kebarlo. Additional Superintendent of Police, Crime Branch kelang charipon along labangso keton kelang lapen kenepdun asai setame mesen pen chunponlo. NDPS aron ateng pensi case setame paponponlo. সেইটো ইনফৰমেশ্যন মতে গম পাইছিলোঁ কি এখন গাড়ী এখনত অলপমান ছাছপেক্টেড NDPS লৈ গৈ আছে। তো সেই মৰ্মে ইয়াতে নাকা লগাব আহিছিলে আমাৰ OC Dillai আৰু পাৰ্টি আছিলে, along with CRPF। তো এখন ৰঙা ৰঙৰ ৱেষ্ট বেংগল নম্বৰ প্লেট থকা গাড়ী আহিলে আৰু এইখন আমি ভালকৈ চেক কৰাত যিখন ড্ৰাইভাৰ চাইডৰ যিখন ৰাইট চাইডৰ দৰ্জা আছিলে, তাৰ ভিতৰত লুকাই আনি পেলাই মৰফিন পোৱা গৈছে। এইটোৰ পৰিমাণটো 2 কেজি 130 গ্ৰাম হ'ব আৰু বজাৰৰ মূল্য এৰাউণ্ড 4 টু 5 ক্ৰ'ৰ্ছ হ'ব। আৰু দুজন মানুহ আটক কৰা হৈছে। দুজন ৱেষ্ট বেংগলৰ হয়, এজন দে বুলি আছে আৰু এজন বিশ্বাস বুলি। Thank you, sir. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.